¡Fantásticos! Bienvenidos a Manualidades Fantásticas. ¿Están preparados para lo que tenemos el día de hoy? Bueno, pues déjenme les cuento que para esta época de lluvias, Barbie va a necesitar muchos accesorios para protegerse de la lluvia. Así que vamos a hacer distintos objetos que nos van a servir para esta temporada. Así que vamos a necesitar algunos de estos materiales. Y si tú quieres ver cómo nos queda, ven conmigo. Para la primera manualidad necesitaremos un mantel tipo fiesta con un diseño bonito. Estambre del color que tú quieras. Y vamos a agarrar a nuestra muñequita Barbie porque le haremos un hermoso impermeable. Vamos a empezar a marcar la forma y la figura de su cuerpo. Y una vez que tengamos marcado su cuerpo con sus brazos, vamos a empezar a recortarla. Recuerde que vamos a tener dos piezas, la parte de atrás y la de adelante. Ahora le vamos a recortar en la parte del centro para que aquí pueda caber la cabeza de nuestra Barbie. Y tenemos este cuadrito que es de 7 por 7 centímetros. Lo vamos a doblar a la mitad y ahora le vamos a cortar una diagonal de abajo hasta una de las esquinas. Vean, nos debe de quedar algo así. Ahora toma tu pegamento transparente y aplica un poco sobre el borde de esta pieza. Y ahora vean cómo lo doblé y lo vamos a ir pegando. Ya que tengamos aquí nuestro gorrito, le vamos a cortar esta esquinita para que nos quede completamente de forma circular o del tamaño de la cabeza de nuestra Barbie. Vamos a recortar unas pequeñas tiritas en esta parte del gorrito para que cuando lo peguemos se pueda doblar. Y ahora sí, aquí tenemos nuestro impermeable, lo vamos a abrir y nos debe de quedar algo así. Aplicaremos un poco de pegamento frío en esta parte del hoyito y vamos a ir pegando e integrando nuestro gorrito donde le hicimos los recortes. Y vean, ya tenemos aquí nuestro impermeable, pero ahora tenemos que fijarlo súper bien en estas partes de aquí con otro poco de pegamento transparente. Vamos a poner un poco y después vamos a pegar. Añade 2 tiras de estambre justo en donde termina el gorrito para que sean las cuerdas. Vámonos a nuestra segunda manualidad donde solo necesitaremos tela de mezclilla. Vamos a hacer unos jeans para que Barbie pueda estar súper a la moda. Tomaremos nuestra tela de mezclilla y tomaremos también un pantaloncito para que podamos marcar el patrón. Una vez que hayamos marcado, vamos a recortarlo dejando 1 centímetro. Y ahora vamos a empezar a aplicar un poco de pegamento transparente en la parte de los bordes. Y lo vamos a pegar súper bien. Ahora vamos a recortar una tirita de aproximadamente 20 centímetros de la misma tela de mezclilla. Y vamos a aplicar un poco de pegamento transparente en uno de los bordes porque lo vamos a pegar y a doblar. Vámonos con nuestra siguiente manualidad donde necesitaremos una tela súper suavecita de color negro. Vamos a hacer un suéter tipo blusa para Barbie que nos va a quedar súper bonita y para esto necesitaremos una chamarrita o una blusita para que nos sirva de patrón. Una vez que lo tengamos, vamos a recortarlo y recuerden que debemos de tener 2 piezas, la de adelante y la de atrás. Y ahora sí, estamos listos para pegar estas piezas y unirlas para formar una sola. La siguiente manualidad va a ser un paraguas y necesitaremos una tela con diseño, alambre, una plantilla de un octágono, cartoncito, tela blanca, una pieza que parezca el mango del paraguas. Si no tienes, lo puedes hacer tú mismo. 2 cuentitas pequeñas, pintura roja. Vamos a comenzar a hacer nuestro paraguas y para esto necesitamos marcar nuestra pieza o nuestra plantilla del octágono sobre la parte de atrás de nuestra tela con diseño.
Ya que lo tenemos marcado y le hicimos sus puntitos, vamos a empezar a recortarlo. Vamos a tomar nuestro alambre y vamos a cortar varias piezas de aproximadamente 5 centímetros. Ahí va una y vamos a recortar varias. Ya que las tengamos recortadas, vamos a irlas pegando sobre las marquitas de nuestro octágono. Tomaremos nuestro pedacito de cartón y mediremos 4 centímetros de largo. Y en la parte de arriba mediremos marquitas en cada 0.3 centímetros. Una vez que tengamos nuestras marcas listas, vamos a ir juntando las líneas y nos debe de quedar algo así. Ya que lo tengamos, lo vamos a recortar con mucho cuidado. Y miren, tengo una pieza que parece una rejita. Ahora vamos a ir recortando las banditas, pero hasta la segunda marca. No deben de recortarlo todo. Tracé otra vez mi octágono en mi tela blanca y ahora lo voy a recortar. Vean cómo ya pegué mis alambres, pero dejé una sin pegar porque en esa parte voy a hacerle un recorte para que se pueda doblar y tome la forma cónica de un paraguas. Ya que lo tenga recortado y pegado, voy a pegar encima mi tela blanca. Para hacer el mango del paraguas, vamos a enrollarle este pedacito de tela fieltro y lo vamos a pegar. Ahora, encima de esta pieza vamos a pegar nuestras banditas alrededor y vamos a ir abriendo una por una. Pondremos un poco de pegamento transparente en la punta de nuestro manguito y lo vamos a pegar en el centro del paraguas. Para darle un diseño mucho más bonito, en la parte de hasta arriba le vamos a pegar una cuentita muy chiquita. Tomaremos ahora nuestra pintura roja y vamos a empezar a decorar todas esas partes que no tienen color. Para la siguiente manualidad necesitaremos un tubo de papel, estambre del color que tú quieras. Ahora mediremos 2 centímetros de nuestro tubo y ahí le haremos un recorte circular. Tomaremos nuestro estambre y mediremos aproximadamente 20 centímetros y recortaremos varias tiras de estas. Ahora vamos a hacerle un pequeño nudito con el estambre y alrededor de nuestro circulito y vamos a repetir este proceso hasta que todo nuestro tubito quede completamente tapado por el estambre. Vean cómo quedó. Ahora le voy a hacer un nudito en esta parte agarrando todas las tiritas restantes y voy a recortar el sobrante. Nos va a quedar un gorro súper bonito. Para nuestra siguiente manualidad necesitaremos 3 listones de diferentes colores, una cajita de plástico, un cachito de hoja foamy y vamos a medir nuestra cajita de plástico sobre nuestra hoja foamy para hacerle la base. Esta manualidad será una bolsa para Barbie. Ya que lo tengamos marcado, vamos a recortarlo con nuestras tijeras. Y aplicaremos un poco de pegamento transparente para pegar nuestro pedacito de hoja foamy. Tomaremos el primer listón y lo vamos a ir enrollando en nuestra cajita de plástico. Después tomaremos un segundo color y vamos a hacer lo mismo. Repite el proceso con los listones de color que tú quieras. Ya que hayamos forrado nuestra cajita de plástico, falta ponerle las manguitas y se lo vamos a hacer también con otros pedacitos de listón. Y así Barbie puede cargar su bolsa. Vámonos a la siguiente manualidad. Para esto necesitaremos un pedacito de cartón, tela de piel, un hilo de color dorado, hoja foamy de color negro. Vamos a hacerle unas botas a Barbie que nos van a quedar súper bonitas y para esto necesitaremos marcar su planta del pie para sacar la medida. Vean, ya marqué los 2 piecitos y ahora lo vamos a recortar. En nuestra tela de piel vamos a marcar 2 cuadrados de 6.5 por 7 centímetros. Vean, ya lo marqué y ahora es momento de recortarlo con mucho cuidado y sin salirnos de la línea.
Le hice estas pequeñas marquitas que miden 0.3 centímetros en medio y lo voy a recortar, pero no todo. Vamos a aplicar un poco de pegamento transparente en el cartoncito donde marcamos el pie de Barbie y vamos a ir enrollando nuestra tela de piel. Tengo estas tiritas que miden 0.3 centímetros y las vamos a pegar en la parte de atrás de nuestras botas de manera vertical. Ahora vamos a agarrar una aguja y le vamos a empezar a hacer hoyitos porque ahí van a estar las agujetas de nuestras botas. Y una vez que los hoyitos estén bien marcados, vamos a pasar nuestro hilo, nuestro listón o nuestro cordón dorado por estos hoyitos. Para hacer la planta de la bota, vamos a marcar nuestra botita sobre la hoja foamy de color negro. Y ahora sí lo vamos a recortar con muchísimo cuidado. Ya que tengamos nuestras dos piececitas, vamos a pegar cada una. Vámonos a nuestra última manualidad, donde necesitaremos 2 globos del mismo tamaño y grosor. Vamos a hacerle unas botas de lluvia a Barbie para que no se manche ni moje sus pies. Para esto necesitaremos meter el globito en sus pies hasta la rodilla o incluso más abajo. Una vez listo, vamos a aplicar muchísimo silicón, de preferencia caliente, para hacerle la forma de las botas de lluvia. Dejaremos que se seque un poquito y vamos a recortar la parte de atrás para que le podamos zafar la bota. Vean, ya se la sacamos y ahora sí es momento de mi parte favorita, que es decorarla. Agarra el color que tú prefieras y vamos a pintarla. Le estoy poniendo unos puntitos de color azul para que se vea mucho más bonita. Amigos fantásticos, ya terminamos con la manualidad del día de hoy, que nos quedó súper padre. Hicimos accesorios de lluvia para nuestra muñeca. Por ejemplo, tenemos el impermeable que nos quedó súper bonito. También tenemos las botas de lluvia que combinan. Tenemos la bolsa para que Barbie pueda meter sus cosas, sus botitas, sus jeans, su suéter que quedó hermoso, su gorrito y el paraguas, obviamente. Así que fantásticos, déjanos en la parte de abajo todos tus comentarios y dinos qué accesorio fue el que más te gustó. Danos like, suscríbete y activa la campanita de notificaciones para próximos videos. Yo soy Meli, me despido, adiós.